Ajawui khamataiya paobing. Tangkhulli ngateihāng kahai Chingjaroiwui khamor khui haophok haira. Ukhrul Town li shanao akha ngakhak thikhavai kasāli Ukhrul Police na kankhui haira. Ukhrul Headquarters li panda khalei Veikhangwui katamnaobingwui vang Veikhang Katamnao Longna tara yaomi haira. Leikhiya ngathor aja The Tangkhul Express wui pao chānmi keishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Chingjaroili khamor angkhui phanit haophok haira. Ajakum phanit chi Reclaiming Our Spiritual Life, Our Forefathers' Cultures and Today's Generation and Unity in Custom kachi hina tuikui sāda mayonda lei. Khamor angkhui hi matailāk eina khamui phanitna chiya. Khamor angkhuiwui eina lui ot kala kankhana otsin ngatateida haophok uwa chiya. Phanit chili lumlao mang maningla ngasotnao yarnao khangarum atam khuirāmida mashit mano khamei khuirā khami atam ngasāya da hānga. Khamor angkhui phanit hina ngashanwui khamathā kachithei kala kashak kazā shaikaphā mangkaphā khuikashok atam ngasāya. La achālakha eina haimi khamaron ngashanwui aman kasak machut kakhui atamla ngasāya. Phanit chili zatkhana khamataiya akhana Khasume eina Adoza Kapan hoda makhokme akhashili rikhavai thing sop khatkha khuiungmilaga chiwui man makhokme china ramnaobingwui vang zatkhang ngarānmida chili kashak kazā shaikaphāphā, khor mangkaphāphā heimiya da hānga. Khamor angkhui phanit rāni la aya haophokta Chingjaroi Khullen wui Chief Guest, Retired Engineer CPWD Wungbam Raikhan na masowo sāmi kala Wardam Aziyama na khayawo sāda sāmiya. Chingjaroi Khunaowui Chief Guest ex-pastor Arya Aziyama na sāmiya, kala Chingjaroi CV wui Lawrence Tuizar, ex-ADC member na sāmiya. Kala phanit khamayon chili haola, pheichak, thingkaphung, khamui, khangahāng, hoksā hāngkathei, hanthot hap kaphā hikathāthāwui khangahānla khuikāya. Chingjaroili mayonda khalei khamor angkhui hi phangā thang sāda ajawui tarik 6 thang makupsangra. Ukhrul Town li shanao akha ngakhak thikhavai kasāli Ukhrul Police na kankhui haira. Paona kahāng athishurda Ukhrulwui Riyodangli shanao akha khararli thingphang akha eina kangyuidalaga leisāda chi Ukhrul Police Station team SI Marchang W na thānda vākankhuiya da hānga. Otshot chi aya ngathor pung 11 shikhali kashokna chiya. Preliminary examination li shanaopava chi ringfuda khalei thāda theikhuida legal formality mazatranglaga ngalāngda Leishiphung Hospital li phungvā haowa chiya. Chiwui doctors bingna sākapai sālaga shanaopavawui mirin kankakhuina chiya. Police na machut kakhui athishurda shanaopava chi zingkum 9 kākahai preinao Nepali naona kala khayāshatli panda khaleina chiya. Aya pao samkaphang eina tangda awui condition stable sāda leida shāya. Shanaopava china wukhananglāk kahai pheikar chi khiwui vang khuihaokhala maram matheimana, kha otshotwui maram chi Ukhrul Police Station na rākhari khavai CD, GD entry registry sāhaira chiya. Ukhrul Headquarters li panda khalei Veikhangwui katamnaobingwui vang Veikhang Katamnao Long VKL na tara yaomi haira. Ukhrulli tara tangshun eina leida khaleiwui kachot phaningmida Veikhangwui katamnao class 10 eina 12 exam thākida Ukhrulli leida khaleibingwui vang mangkapai tara VKL na yaokhaina. VKL na chahon kupthang tara mangkhavai yaokahai chi litre 10,000 kāra chiya. Tara chi katamnaobingwui shimshimli khalem eina khuivāmi kahaina. Veikhangwui katamnao Ukhrul Headquarters li board examination wui vang ngarānda khalei mashing 50,000 kāya da hānga. Ukhrul Headquarters li tara katang hiwui vang eina katamnao tarākhana lairik pāki kachi aman kasaka atam chi tara tākazatli shimānda leida ot ngarut chili kazang ringphāpam kasārna hānga. Rukhong kachungana thenghaokada tara baltin akha khuikhavai kasāli pung akha shikha kāda honpama kachi hi hāngda VKL na shimshimli tara yaokhami hi katamnaobingna lairik pākhavai atam chungmei samphangranu kachi kasāna da kasārna hānga. Tara khayao ot ngarutli chili Ngachonmi kahai Veikhang officers, entrepreneurs kala well wishers bingli VKL na ningkashi phongshok haira. Kala BHED Ukhrul Division eina Pamkhuila Saizanala mathālāk eina ngachonmiya da Veikhang Katamnao Longna ningkashi phongshokta katamnaobing chiwui exam ringkaphā khamahai ngasāranu kachi hi hāngchiphunna. Tangkhul wungramli silui kazat kala kathi leida khalei hina maram sāda haosei hi makatatpai phumara da TNL na tāhaira. Kakham hi atam makaklat haida lei. Maram hi aya UTMSA members eina TNL Local Market Committee ngayur pamlaga tuida katāna chiya. Ngakaishida haosei katat kasā, sālei sākasā leisākha lupā 9000 kang kong ngasakra chihaira. Kala haosei, kaposei, phungung phungvāla masāsāpaimara kachi hila hāngda phungzat sākha lupā 10000 fine tāra chiya. Tangkhul Naga Longna chitheikhami mikashokli kahāng, TNL ground li kachikathāna seihom kapam, hokhai pam kasā leisākha sei akhavāpa chili lupā 9000 fine khuira chiya. Khaying kachāng rāhaoda aya chonthang state li Cheiraoba mayon ngarok haira. Meiteiwui kumthar khamachut zimiksholi Prime Minister Narendra Modi eina Manipur Chief Minister N Biren Singh ani khaninina rijumnaobingli ringkaphā salam mingaroka. Manipurwui Governor La Ganesan nala salam mida Cheiraoba hiwui eina state li chingri kahai kaphā khuirā khavai tuida kakhui atamna kala apam atam hina chatyur ngatateidawui alungli mashit mano khamei khuirāranu da hāngsanga. Kumthar hili saikorawui vang phasā kaphā ringkaphā leikhayā mirin khuikharā ngasāranu da CM Birenna phongshoka. Cheiraoba zimiksho Minister Kiren Rijiju nala Manipurwui rijumnaobingli ringkaphā salam hāngchiphunna. Arunachal Pradesh li Indian Army na civilian khanili naomei eina kapta yaruili Nagaland Oting wui otshot phaningung ngasaklui haira. Otshot chi achahon tarik 1 thang Arunachal Pradesh District wui Jasha khuli operation launch kasāli ngazin kashokna chiya. Sāzi kahai rijumnao khani chi Nokphua Wangban eina Ramwang Wangsu hoda chiwui Army china Assam Medical College Dibrugarh li phungvā haowa chiya. Indian Army 12 Para Security Forces wui Major na da kahāng akhana otshot chiwui full responsibility khuira da kahāng paola samphanga. Officer china full responsibility khuida khangahāli zangki kachi kala shimkhurli compensation mira kachila hāng. Police li FIR thāsangka chilala ana officer akha sāda shoi sāmira kala otshot chili kazang personnel bing maram chi makupsangranglakha kalikha mavāmara da officer china kahāng pao samphanga. Pao china kahāng thākha, civilians khani chi khaivā phālaga ngazin pung 8 dananai hankhaungli army bing china naomei kakapna. Armed rebels zatda leida pao samkaphangwui vang ambush kasāna kachila hāngda lei. Kha maram chi Spear Corps wui PRO kala Tirap Police wui Superintendent li ngahānnala mangahānkāmithuwa da hānga. Arunachal Pradesh wui Tirap District li chikathā otshot achonthangwui china khare maningmana. Armed Forces Special Powers Act chi North East apam saikorawui eina khuishokmihaolu da Congress eina Naga People's Front na pohaira. AFSPA chi Nagaland, Assam eina Manipurwui apam kaikhawui eina achahon thang Centre sorkarna khuishokmihaira. Kha apam kaikhamangli khuishok khami chi maringphāmana da NPF State General Secretary Honreikhui Kashungna kahāng North East Now wui pao samphanga. Congress spokesperson Devbrata Khumanthem nala maram chi hāngda apam kaikhawui eina Act chi khuishok kahai chi haokaphok pheikar sāda phāhaira. Kha chimang maningla Act chiva Manipur hupdawui eina khuishok phalungra kachi hi Congress spokesperson china hānga. Kala BJP sorkarnava state apam hupdali law and order mathāsanghaira kachi hi hānglaga khiwui vang Act chi apam kaikhamangwui eina khuishok haokhala da Congress spokesperson china khangahān sai. Pakistan eina India wui alungli ngayat khangarok khalei saikora kaphā chān ngazek eina chamna khuira da Pakistan Army Chief General Qamar Javed Bajwa na aya hānga. Kashmir wui maram zangda India eina Pakistan wui alungli makachā khalei saikora diplomacy eina chamna khuira kachi Islamabad na ningkachāngna da General Bajwa na Islamabad Security Dialogue Conference li hānga. Ukraine shong Mariupol zangda zingtun eina aze shong marlak eina ngakapta lei kala Kyiv ngalemli Russian force na control sākasā apam thumrā Ukraine shipaina rākhuiluishit haira da Ukraine wui presidential advisor na aya hānga. Mykolaiv shong sorkarwui building akhali Russian rocket strike rākatāwui eina thikahai mi 33 kāhaira, 34 kāda sāzihaira da Ukrainian officials na hānga. Raiwui maram hili Pope Francis na khare sāda President Vladimir Putin li makhamayā phongshok haira. Ridava rai chili makhamayā phonshoklala Pope china Russia la Putin wui aming masingmana, kha ara Russia na sākashe rai thāda nationalist interest li zakkashi khuirā khavai sāda lei kaji hi Pope china hānga. Raiwui kashok kazang Ukraine na kahāng thākha, Ukrainian naoshinaobingli tukhanar mang maningla Russia na naoshinaobingli human shields sāda shichinna kajila pao samphanga. Hāngda khalei chi Kyiv pamwui eina Russia raimi apam ngachei kakhuili kashokna da Ukraine wui Defense Minister spokesperson na hānga. State hili COVID-19 wui vang yarui kakazipli restrictions barhai kasābing Manipur sorkarna khuishokmi haira. Manipur Chief Secretary Rajesh Kumar na chishat khami athishurda COVID-19 cases mathālāk eina suikatā theikhuida restrictions kapar chi khuishokmi kahaina chiya. Kha Education Department wui Standard Operating Procedure eina guidelines va shurphalungra da hānga. Cases chungkasang kathei tharan Health Department na mathālāk eina yangsangmida sāraran phatphat sāra da hānga. Yaruinala mask kasang kala apāng tharkhamatheng chi mangasāmhaialu da sorkarna hānga. COVID mimao kakazā suitā mamanda yarui ningtari khamei theikhuida lei kha, COVID hi kupki kaji vātfuiya, manphālāk kahai yur akha shokluida lei da World Health Organization na hāngmathin haira. COVID aku yur chi XE hoda china Omicron BA.2 subvariant li manphāmeiya da WHO na hānga. XE strain chi Omicron BA.1 eina BA.2 ngarumlaga ngayei kakhuina chiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhulli ngateihāng kahai Chingjaroiwui khamorngkhui haophok haira. Ukhrul Town li shanao akha ngakhak thikhavai kasāli Ukhrul Police na kankhui haira. Ukhrul Headquarters li panda khalei Veikhangwui katamnaobingwui vang Veikhang Katamnao Longna tara yaomi haira. Ajawui pao hili ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahai zimiksho ngasāserranu.